Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥсуа-Абаза Конгресс аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Аҳмеҭ Хаԥаҭ. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Иаҳдыруеит, ааигәа алхрақәа мҩаԥысит, ахада ҿыц далхуп, ихаҭыԥуаа алхуп. Ԥхьаҟа аусура ҳазааҭгыларц сҭахын абри аконгресс усқәас имҩаԥнагараны иҟоу аԥхьаҟа. Иҭабуп аԥхьаӡа, сыуаажәлар гәыла-ԥсыла бзиара рымазааит сҳәеит, салам рысҭоит. Аԥсуа конгресс кыр ҵуеит, 25 сықәса ҵуеит ҳәа схәыцуеит. Абри уажәраанӡа иҟанаҵаз, иҟарҵаз имаҷӡам. Ибзиоуп. Аха аҵыхәтәан абри 10, 12 сықәшанӡагьы ашьшьыҳәа иҟан, аха ахз дууп, иаҵанакуа ирацәоуп, ирылшақәазгьы ирацәоуп. Ҳара уажәынахыс абри аконгресс лымзк-хымзк аԥха абра ҳаҟан, аустав иҳәеит, изегьы ҳаилацәажәап апрограмма иҳамаҭәахәқәоу, нас ҳԥҟа иааиуа апроблемқәа ишаҳӡбо, адиаспора иҟоу даҽа, иаҳҳәап, афедерациа, Москва иҟоу, Черкесск иҟоу, алашара, уаҭи ҳареи ҳаимадара, ҳаицәажәара, ҳаидгылара шҟаҵатәу изегьы ианаҳҵеит. Уажәы ибзианы устав иҟаҵаны иҳамоуп. Анцәа аибашьра ҳаимырбааит, ҳауаажәлар ҭынч иҟазааит. 25 сықәса ҵуеит ҳалгеижьҭеи, аха ашьшьыҳәа ҳааиуеит. Абзиақәа ыҟоуп иҟаҳҵахаз, иҳалшахаз. Иҳагқәа ирацәоуп, уигьы сеилкаауп. Уажәы абри аконгресси, егьи иҳамоу, Ҭырқәтәыла, Москва, Черкесск, Сириа, Европа иҳамоу аидгыларақәа, аимадара ибзианы иҳазбжьазар, раҳа-раҳа алшара дуқәа ҳауеит ҳәа схәыцуеит. Аамҭа аасҭа пату зқәакаӡам са сзыҳәан. Амалагьы егьи иуԥшаауеит, аха аамҭа уцәцар, иузаагаӡом, иузыԥшааӡом. Абри Анцәа ду сиҳәоит, ҳауаажәлар рзы ҳаԥсадгьыл иахәарҭоу аамҭақәа ҳалагоит ҳәа. Аха ибзианы ҳхы иарыхәаны, апрограмма бзиақәа еиҿкааны, ишԥасҳәари, аус бзиақәа ҳреилацәажәауа, ҳаимадауа, ҳаиццацхраауа, абас аамҭақәа ҳрылагоит ҳәа схәыцуеит. Аԥхьатәи ҳара уажәы интерес иҳамоу, интернет-порталк ҳаҿуп. Адунеи дахаазлакгьы, даԥсыуазар, дашәуазар, дашхароуазар, апортал дҭаланы дшьҭеиуеит. Насгьы иԥсадгьыл азы, иуаажәлар рзы, икультура иазкны акы даԥхар, иҵар, дазҵаар иҭахызар, абри апортал аҿы иԥшаауеит изегьы. Уи нахысгьы адунеи аҳәынҭқаррақәа ҳара ирацәаны ҳаҟоуп. Аполитика иадҳәалақәа ыҟоуп, адепутатцәа ҳамоуп, абизнесменцәа ҳамоуп, аҳақьымцәа, сыздырам, азанааҭ бзиақәа здыруа ажәлар ирацәоуп ҳаҳҭқәагьы. Абраҭ аимадара рызбжьазар, абизнесменцәагьы иалакны исҳәоит, ус ҳуа ҳалагоит, аӡәаӡә. Иаҳҳәап, ҳара Аԥсны аӡәы Германиа уск имоуп, уа дыҟоуп аԥсуаа, дицхраауеит. Иаҳҳәап, Сириа аӡәы дыҟоуп, Ҭырқәтәыла ус имоуп, ҳаицхраауеит. Аимадара раҳа иӷәӷәахоит, алшара дуқәа ҳауеит ҳәа схәыцуеит. Ҳара аиҳабыс иҳамоу уажәы Егзек Мусав, Анцәа динаҳәеит, дуаҩ бзиоуп, са хәҩы-фҩы сықәшоуп, ҳаибадыруеит, иара саҩызцәоуп. Дҟәышуп, дҟасоуп рҳәеит аԥсыцәала, дымццакыӡакәа, сыздыруама, арс иҟаҵатәуп ҳәа, аха ашьшьыҳәа хала-гәыла, ԥсыла даара бзианы аусқәа иуеит. Са Черкесск анца избеит, алашара ҳәа иҳамоу даара ирӷәӷәеит, ирыбзиеит. Анцәа иҳәозар, узынахысгьы абра аиҳабыра, афедерациа аиҳабыра иалоу ҳаҩызцәа абзиақәа ҳалоуп. Узынахыс сара апрограмма бзиақәа ҳрылаицәажәауа, даҽазнык Анцәа иҳәозар санааиргьы, абри абрас апрограммақәа ҳрылацәажәеит, шьҭа абри апрограмма еиҿаҳкааит, абри ишижәбо абрас иҟан, арс иҟалоит ҳәа, абас аус бзиақәагьы иҳалшо Анцәа иҟаиҵааит сҳәеит. Имаӡамзар иҟалома абарҭ апрограммақәа акык-ҩбак, хырхарҭақәас ирымоу, уажәы изызку? Аиаша сҳәозар, Аԥсны сара абри афедерациа аиҳабыс сныҟаз избаз акы ыҟоуп. Ҳара-ҳара ҳаибадыруеи, ҳаибадыруеит, да? Ажәлар адунеи иҟоу изегь ҳардыруа џьаҳшьоит. Ҳрыздырӡом, ираҳҳәароуп. Абри интерес иҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқар Ердоган ихаҭыԥуаҩ сизцан, иасҳәеит, абра соуп, ҳаԥсуоуп, аԥсадгьыл ҳамоуп, ахыԥшымра ҳамоуп, шьҭа ҳпроблемақәа абри ауп ҳәа ҳара илацәажәо ҳаналагаз, иаҳбаз, иаҳхҭысыз ацәгьарақәа сҳәо, анцәа иныс илаӷырӡ ааит, дҵәыуеит ахаҵа. Иааиҳәеит, ҳара Аԥсны азхаҵара ҳамаӡам ҳәа дҵааит. Ирыздырӡом. Ҳара уажәынахыс акы бзианы иҟаҳҵароуп, ашәқәа ҳрысроуп. Аԥсуаа Аԥсны ҳардыруеит, ашәқәа аартны, аԥсуаа ишәыхьыз акы ыҟоума, ишәыгу акы ыҟоума, аӡәгьы дҵааӡом. Уцаны ирауҳәароуп. Абрас ауп, иҳамоу апотенциал адунеи дҳардырроуп. Економиа аганахьала уанхәыцыр, иамоу апотенциал Аԥсны. Уажәы 300 000 ҳаҟоуп ҳәа исыԥхьаӡеит, хәыҷык иагуп, ирацәоуп сыздырӡом, аха миллионк еиҳа ауаажәлар абра ҭынчны ибзазаразы апотенциал амоуп. Аха абри ишахәҭоу, ишьақәнагоу, иамаҭәахәқәа ҟаҵаны программа бзиак ҟаҳҵароуп. Ҳара са сышхәыцуа, саргьы сгәы иҭақәоу ыҟоуп. Уи аиҳабыра ҳара ҳаимцәажәаскәа абрас ауп ҳәа ҳәара иашаӡам. Избан акәзар, ара ҳпрограмма иақәшәазоуп зҳәогьы ыҟоуп, иҟалап, аха аус бзиақәа ҳреилацәажәоит ҳәа схәыцуеит. Нас ажәларгьы ҳара, Мусеи саргьы ҳаицәажәахеит, изегьы аартны иҟаҳҵароуп. Абри ҳаԥсадгьыл азы, ҳауаажәлар разы программк ҳазхәыцзар, ҳаилацәажәазар, ажәларгьы ирдырроуп. Избан акәзар, амч ду змоу ажәлар роуп. Ажәлар ирыдрымкылаз акы узыҟаҵаӡом. Иуҭахызар, аԥара ирацәаны иумазааит, амал ирацәаны, мамоу. Ажәлар ирыдыркылароуп. Аиеи, абри ҳауаажәлар, ҳаԥсадгьыл иахәарҭоуп рҳәар, апрограмма бзиа иадгылоит. Аԥхьа ишысҳәаз, абри афедерациа аиҳабыра сныҟаз, економи, аԥара иаҭахуп, хымԥада, аха апрограмма бзиа умазар, абри аидгыларақәа рзыҳәангьы сҳәеит, абизнес азыҳәангьы сҳәеит. Апрограмма бзиа иумазар, аԥара имариоу акы аӡам. Аԥара уԥшаауеит, адунеи аԥара ирацәоуп. Дааиуеит, амни, иаҳҳәап, кредит афондқәа ыҟоуп. Абрас апрограмма ыҟоуп, баба. Абри аус еицыҟаҳҵар, уаргьы аԥара урҳәоит, ҳаргьы аԥара ҳарҳәоит. Абрас апрограмма бзиақәагьы ҳрылацәажәоит ҳәа агәаанагарақәа сымоуп. Анцәа иҳәааит, ибзиахоит ҳәа сара амораль, агәамч сымоуп. Анцәа даҳцхрааит, сҳәеит. Ԥшӡала. Ҽакы ҳалацәажәарц сҭахын, уажәшьҭа издыруеит, абызшәа акыр шәазҿлымҳауп. Аиеи. Ашәуа бызшәа, аԥсшәа, абри ианеиҿшәырԥшуоуп ажәақәа. Ари уажә ҳара наукала акәӡам, анаука ачаҭаҭан ҳазнеиӡом, гәаанагарак аҳасабалоуп. Абри абызшәаҿы аԥсуаа ажәытәан ирыман ажәа арԥара ҳәа. Аиеи. Иара ажәак акы ианахьӡырҵоз аҵакы иазхәыцуан, аҭеиҭыԥш иахәаԥшуан, ҟазшьас иамаз иахәаԥшуан, анаҩс акәын ианахьӡырҵоз. Аиеи. Маҷк ҳалацәажәарц сҭахын абызшәатә еиҿырԥшрақәа. Сара зны-зынла ус сҳәоит, абри аԥсцәа издыруа, ицәажәауа гаӡаны даанхаӡом. Аха имазароуп, агәы имазароуп, ахшыҩ имазароуп. Ажәақәа зны-зынла санхәыцра сҳәеит, абри ишԥарҳәеи? Амни, адинхаҵарақәа ирымами ақьҭаԥқәа, ашәҟәқәа? Ауи акы ануп, иҭоугар акәым, аха ибзианы издыруа ахәаџьақәа, апапақәа абри иаҳәо, абрас, абрас, раҳа иҭбааны ирымҳәо ажәак нуҳәар. Ҳа ҳабызшәа убас ауп ишыҟоу. Аԥсуа бызшәа, анцәа абри изааишьеи ҳәа санхәыцыр, доуҳа азиааишьеит сҳәеит сара. Аҭырқә ибызшәала, аинглыз ибызшәала, аурыс ибызшәала, аԥсуа бызшәала доуҳа ашәҟәы узыҟаҵаӡом. Уи ианаалоит, ашәа, аӡәы данныҳәоу, анцәа идимкылар ҳәа сгәаанагара сымаӡахом сара. Абри идикылоит, уи гәыла-ԥсылоуп изларҳәо, иара ажәа иаҵанакуа, уи иҵауланы ажәақәа ҳамоуп ҳара. Исҳәеит, абри анцәа иҳауазап изегьы идикылозап. Абри иаҳхаагаз ацәгьарақәагьы санрызхәыцрагьы, анцәа дҳацхымраар, дҳадымгылар, ҳзааиӡомызт. Анцәа иоуп иҟазҵауа. Сара уира сгәы моралны агәамч сымоуп. Иааиуа аамҭақәа ҳа ҳзы, ҳаԥсадгьыл азы, ҳауаажәлар рзы даара ҭынчра, даара абзиарақәа аанагоит ҳәа. Избан акәзар, ажәлар абра ақалақь саналоу, ақыҭ сынцар, доуҳамкәа акы рымаӡам, доуҳа ҟарҵоит, иныҳәоит. Ари даара, даара сара пату ақәсҵоит. Акы имҳар, акы идикылоит. Ҳазыхьчазгьы, абраанӡа ҳаазгазгьы сара абри ҳабызшәа иалоу адоуҳа ауп ҳәа схәыцуеит. Егьи ажәақәа ҳамами ҳара, уареи сареи зны-зынла ҳанаицәажәо, сара даара иҭабуп ҳәа сыд, қьеф алсхуеит са схаҭала ҳанеицәажәо. Амшқәа рыхьӡ ишырҳәаз. Абри уареи сареи иҳамҳәаӡеит, аха аԥха изхәыцыз ахы иман. Хыла-гәыла дазхәыцны иалихуан. Аҩашьа, хашьа, ԥшьашьа ҳәа, ԥшьбеи аашьареи. Аашьара анцәа иааишьазгьы иуԥхаӡоит, ашьыжьымҭан ашьарагьы иуԥхаӡоит, имшо шьыжьымҭан. Абрас иазхәыцны адыррагьы аҵарагьы мариахоит уи аан. Аԥхаӡара хәыҷык анудыр, иацуҵоит. Егьи ыҟоуп, уажәы иаҳҳәап, аҳауа ашьора иацло иаламгеи асистема? Ианацалар, ианрацәахар, аҵаақәа ираҭәоит, да, нас адунеи аӡы иамгауеи? Уи хҵәароуп. Ҳабызшәа шәазхәыци, ақәӡра рҳәеит. Аӡәы данхҵәара, Ақәӡаара. Ақәӡаара. Дықәӡит, дсықәихит, дсықәӡт. Аӡы иазкны ауп изларҳәо. Абри сара зны-зынла санхәыцра, иа, ибаз аԥсшәеит, имбаз акы ишԥалеихуа? Уи аан иабааз араса акомпиутерқәа, акосмос ҳаԥшуа, уала адунеи ҳахәаԥшуа иаӡамызт, ирбазар. Нас абригь иалысхуа сыҟазар, уира шьҭахьла аҭоурых дуӡӡа ҳамоуп ҳәа схәыцуеит. Даҽа ҳабызшәала сара аҭырқәцәа ианрасҳәар, уҳәа рҳәеит, иџьаршьоит. Шәара, сҳәеит, аҭырқә бызшәала ишәымоу ажәақәа изегьы шәҳәа. А уалаганы З-нӡа, да, иаҩны. Ҳара ҳабызшәала А заҵәык аҳарфла изегьы аҭак раҳҭоит. Иаҳәо иҟалаӡом, иҟалоит. Абригьы адунеи аҳәынҭқаррақәа азакәы иҭҳардыруп. Абра сыбызшәак ыҟоуп, баба, А-ла иалагоит, А-ла уалагоит, А-ла уалагоит. Всё. Раҳа ихаауп. Абри са зны-зынла аҩнгьы санцәажәо исҳәеит. Абри абызшәа иамоу агьам, ахаара, аҵаулара жәдырыр, даҽа бызшәа шьҭахҵахом. Изысҭаху инглыз бызшәа ҳәа шәалагоит, избан акәзар, ишысҳәаз еиԥш, акы ухәыцуазар, ма акы уақәшәазар, ма акы убазар, иуҳәар уҭахызар, иуҳәоит. Аҭырқә бызшәала абри уира сгәаанагара, сгәы, схы иҭоу ирацәоуп, сажәа иазхаӡом рҳәеит. Абызшәа иазхоит. Сыбызшәа иазхаӡом узыҳәаӡом, иазхоит. Иаҳҳәап, кәакь-чакь, кшьра, кшьрак убеит, аӡәы дисит, акы каҳаит, изегьы абжьқәа амоуп. Ҵашә ыҟоуп, ҵақь ыҟоуп, кәакь ыҟоуп, апҟақь ыҟоуп, агәыргәыр ыҟоуп, аӷара ыҟоуп. Вообще абызшәа иалоу ахаарақәа. Егьи, ишԥасҳәари, ажәлар дара-дара аимадара анрызбжьоу, ианеилацәажәауа, ихааны ицәажәоит, доуҳа бызшәоуп сымҳәои? Знык-ҩынтә са абра аисра ақәԥара сымбаӡацт. Санцаргьы сҳәеит, агәамч алхны сҳәеит, сара уира сцоит, сааиуеит, Ҭырқәтәыла есымша аисра ыҟоуп, ана уԥшыр аисрак ыҟоуп, ана уԥшыр даҽак ыҟоуп. Еисҵом, избан? Рыбызшәа иахьчоит, сҳәеит. Избан акәзар, абызшәа уира ихаауп, ажәак нуҳәар уаанкылоит. Вообще сара даара сгәы иахәо ҩажәак сымоуп. Абри ауаҩы абри аҩажәа имазар, имҩа нартәоит. Акы аԥхашьара, аҩбатәи ақәнагара. Аԥхашьареи ақәнагареи иаҳдырыр, ҳус азы, ҳагәлеи ҳареи ҳаимадаразы, даҽа ҳәынҭқарра рзы, абизнес изегьы ҳазхоит. Ақәнагареи аԥхашьареи. Аԥхашьара, уара иудыруеит, аԥхашьара уажәы ашьа ианԥхар, ауаҩы ирымгәаԥхаз, уара угәы иамхәо акы нҟоз аԥхашьароуп, ус ами? Уанԥхашьар, ушьа ԥхахуеит, ушьа анԥхар, уҟаԥшьхоит, ус ами? ҟаԥшьы шьалоуп, ашьа ԥхауеит. Абри даҽа милаҭқәа рыбызшәала иалам сыздырӡом, аха реакцион ҳәа абри уцәеи ужьи иабаз ареакцион дахәаԥшны абри ажәа алихит аԥсуаа аԥхашьара. Аҿар, сшәыҳәоит, шәыбызшәа, шәҵа, шәцәажәа, иамоу агьама жәдырыр, шәаҟәыҵӡом. Иаҳполеит, инглыз бызшәала ицәажәоит, ҭырқә бызшәала ицәажәоит, урыс бызшәала ицәажәоит, францыз бызшәала ицәажәоит, да? Нас апрограмма даԥхьоит, ма уск далацәажәоит, егьи дныҳәоит. Изегьы срыздыруахеит, хәыҷык францыз бызшәагьы здыруеит, инглыз бызшәагьы, аха аԥсуа бызшәа иалоу агьам, иамоу агьам са џьара исымаӡеит. Зны-зынла сара аус ахызуа абни амузыка ҳамами, ашәақәа иазӡырҳәоит. Ишԥажәбо, сҳәеит, абри абжьы, ажәа, аҳарф? Даара ихаауп, рҳәеит, аха иуадаҩуп, иуадаҩуп, ихаауп. Сара уажәы сусурҭаҿы аус зысуа аҳәсацәа, ахацәа ыҟоуп, аҷкәынцәа ыҟоуп. Ҳара ҳаруаа реиҳабы есымш ашьыжьымҭан аусура ианааира уи аҿарҵоит. Иацырҳәо иалагеит. Уи иргәаԥханы иазӡырҳәоит ашәа. Егьи иацызҳәақәогьы ыҟоуп. Иадыгьӡам, иаԥсуаӡам. Иҭырқәцәоуп, аха бзиа рбоит. Абыржәы шәазы ақәӡаара шәалацәажәон. Зны-зынла убас еиԥш иҟалоит, ажәа шнеиуа аҵакы еиҭаԥоит. Даҽакала уаназхәыцуа, даҽа ҵакык анаанахәо ауп. Иаҳҳәап, убри ақәӡааратәы иара аԥсуаа рҟынгьы еиқәханы иҟоуп ажәытәтәи аҳәамҭақәа убри ақәӡаара шыҟалазгьы. Иаҳҳәап, зны-зынла ҳазхәыцӡом, аха аки-аки шеидҳәало уазҿлымҳахар иубоит. Иаҳҳәап, ажәа сықәӡыҭит рҳәоит, ақәӡыҭра ажәа. Аха уи ҵаҟа аҵакы лаҳарҟәит, иара ажәа уазхәыцыр еиҿырԥшны иҟоуп ақә, ақәа ахьынтә илеиуа, ажәытәан ақәа ауеит рҳәаӡомызт, ақәа қәоит, асы суеит ҳәа акәын ишырҳәоз, аха иахьа ақәа ауеит, асы ауеит ҳәа ус ҳҳәоит. Иҟоуп ақәа, иҟоуп ақәӡыҭра, иара ажәа ахаҭа иҳәоит, иҳаҳауазар, ақәӡыҭроуп ақәаӡы ахьынтә илеиуа. Ақәӡы аара, ақәӡаарагьы. Аԥсуаа рҿы ражәа иалоуп еиҭа аӡхыҵәа ҳәа. Абри всемирный потоп рымҳәо, аӡы зхыҵәаз, зегьы-зегьы зхыҵәаз. Убри ашьҭахь иҟоуп аҳәамҭа, иаҳҳәап, убри аӡхыҵәа шыҟалаз. Ныҳә рҳәоит, ныхә рҳәоит аԥсуаа Ной изыҳәаны. Ажәҵыс ажәа. Иҳамдыруеи нас, ажәа знырҵаз аҵысоуп иаанаго, ус еиҿуршәшәозар, изхысҳәа, ҳбызшәа цәажәоит ҳара иҳаҳауазар, ҳҳәамҭақәа рҿы иҵәахым ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иҵегь акык-ҩбак аҿырԥштәы издыруеит, ашәуа бызшәа даара ибзианы ижәдыруеит, ашәуа бызшәеи ари еишьцәоуп, ари шьагәыҭк ауп ирымоу. Аха иахьа зны-зынла ашәуа бызшәа аналашәҵо, даара сгәы иахәоит, ажәақәа иаразнак улымҳаҿ иааиуеит, убригьы еиҿырԥшрақәак аҳасабала. Сара 30, 40 сықәшәанӡа ашәуа диалектла сцәажәон. Сқыҭа ашәуа қыҭоуп. Нас Истамбул санааи амышьҭахь, адернеққәа афедерациагьы уа аԥсшәала цәажәара салагеит. Уажәы сара интересны сыҟоуп. Сыбызшәа аԥсуа диалект раҳа, абра са хәыҷык ашәуа диалект иаҩсит. Маҷк аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, асы исуеит, ақәа иқәуеит. Уажәы са сқыҭаҿы аӡәы ақәа леиуеит иҳәаӡом, ақәа иқәуеит иҳәеит. Асгьы исуеит. Ашәуа диалектла аԥсуа диалект саназхәыцыр, ҩба ма хԥа, ԥшьба ҳарф хәыҷык, ашәуа диалект абра ари сцит неиҳәо, сцоит иҳәеит. Е ҳарф, е ыҟами, амбан, е ҳарф са интерес сизбоит. Е абри амшын еиқәа, абри тәу амилаҭқәа изегьы ирацәаны иалоуп. Ҭырқәтәыла ҳалазцәа ҳамоуп. Gidiyorum, сцоит. Ԥсышәала ҭырқәа, џьидеирум иҳәеит. Е ациҵоит. Уи алаз, иара ибызшәа иалазаап е ирацәаны. Арҭ аимадара, аибабара рызбжьамзи, е хәыҷык иацлеит. Ашәуеи аԥсуеи диалекти даҽа милаҭк ҳәа иузыԥхьаӡаӡом. Аныки абыки ирхылҵыз аишьцәа ракәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ԥсышәалагьы, диалектлагьы, шьалагьы, далагьы ҳаишьцәоуп. Сара иансыҵ саԥсыуоуп са. Гәыла-ԥсыла исҳәоит. Избан акәзар, аҭоурых хәыҷык саԥхьеит. Ҳара абра Гагра авара џьара ҳаҟан. Нас хәышықәса, ԥсышықәса сыздырӡом, Черкесск ахь ицазаап, Нхыҵ. Абра адгьыл акәзар, ашәуеи, аԥсуеи, ашьхаруеи ҳәа иуасҳәо, изегьы ҳаԥсуоуп. Изегьы ҳаԥсуоуп. Изегьы ҳаԥсуазааит, избан акәзар, ари дашәуп, ари даԥсуоуп ҳәа иузалыхӡом. Шәхәыци, аныки абаки хәҩык аҿар рымазааит, асабицәа рымоуп. Иа аӡә ихьӡ акума, аӡәы зоуп, аха аӡә даҽакыла дцәажәеит, хәыҷык, ахәыҷы данцәажәо, бызшәа ҷыдара шьҭнахит маҷк. Аи, усоуп ҳшыҟоу. Уигьы уахыс адыгьцәеи ҳареи уи ражәақәа иҳазбжьоуп. Сгәы нысҳәар, иара бусыҵәҟьа иҳәоит адыгьагьы, сгәы иҳәоит. Гәи са, сара. Аԥсуаа сара, ари сара иҳәеит. Уара ҳҳәеит ҳара, адыгьа иҳәеит уары. Ари ҳҳәеит ҳара, ауи иҳәеит ары. Ашәуа, ашьхаруа, аԥсуаа хымԥада ҳаишьцәоуп, милаҭкоуп. Адыгьцәагьы ҳашьцәа роуп. Уаҭ хәыҷык аҭоурых раҳа ихарантәны иҟоуп ҳәа схәыцуеит, избан, ҳара анык-абык ҳархылҵыз, ҳабцәеи рабдуцәеи еишьцәазоуп ҳәа схәыцуеит зны-зынла абуаҭгьы. Избан акәзар, даара ажәақәа, еицаԥшьоу ажәақәа ҳазбжьоуп, иҳамоуп адыгьцәеи ҳареи. Аԥсуа бызшәа, ашәуа бызшәа хәыҷык абри аҩтәыс дахьыҟоу адгьыл дазԥшны, дазҿлымҳаны ажәақәа ус иҳәозароуп ҳәа сгәаанагара сымоуп. Избан акәзар, амшын абжьи абна абжьи еиԥшӡам. Абри абжьы анҭигауа, абри иҿала ԥықәшәа диалект уи, қьышә ҳәа, уала дцәажәеит. Избан абни амшын шәа ишшәо иамааиуа, ани абна дылоуп. Аха аҳәашьа иаҵанакуа, ани ажәа аҵаулара еицаԥшуп. Иааркьаҿны милаҭкуп, ҳмилаҭкуп, бызшәакоуп иҳамоу. Диалект, Ҭырқәтәыла уца уажәы, абри Амшын Еиқәа авара итәоу аҭырқәеи, анахь ақәырцәа рахь иҟоу аҭырқәеи рыбызшәа еиԥшӡам. Сара аҭырқә бызшәа аԥхатәи ирҳәоз, Османлаангьы ирҳәоз абызшәагьы ажәақәа ирацәаны исымоуп, избан акәзар, Ниозгат ҳәа сахьыҟоу, уала аҭырқә цқьақәа ыҟоуп. Уажәы Истамбул иҟоу ирасҳәеит, имҳаӡацт ажәа. Изеилкаауам, ари са издырӡом, иҭырқә бызшәоуп сҳәеит. Мамоу иҳәеит, аиеи, ҭырқә бызшәоуп. Издырӡом. Ҳара ҳтәы ус иаӡам. Ҳара маҷк чаԥсахоит. Ари, ҳҳәап, аимаа азы аимаа, усоуми, амаа иҳәеит. Иацуп, амаа, аимаа. Иацухыр, аԥсуа диалект аимаа, иацухыр, ашәуа диалект амаахоит. Аҭырқәа рҿы еицыԥшым, изеилымкаауа ус иаӡам. Ани акы иҳәозар, ари ҩба иҳәеит ажәазы. Даҽакы иҳәоит. Аԥхьа ишысҳәаз аиԥш, ҳабдуцәа, уаҭ рабдуцәа, уаҭ рабдуцәа иҟәышын. Ус сазхәыцуеит. Чамԥсахӡеит абызшәа. Дара ишырҳәаз еиԥш, абраанӡа иааҳгеит, уажәы нахысгьы Анцәа иҳәааит, наунагӡа ҳабызшәа ҟалааит, ишьақәхааит ҳәа. Анцәа иҳәааит. Абри анышә аҿырԥштәқәа ари сааҭла узлацәажәаша ыҟоуп, ара абызшәаҭҵааҩцәа ирҳәаша ыҟоуп, аҭоурыхҭҵааҩцәа ирҳәаша ыҟоуп. Абыржәы ишышәҳәоз еиԥш, акы инахәаԥшны ахьӡ анарҭоз даараӡа ирацәан, иҳәап, аԥсҭҳәа. Жәакоуп иахьазы, аха хажәак рыла ишьақәгылоуп. Ԥсы аӡы, ҭы аҭыԥ, ҳәы, иара аҟазшьа иҳәны иҟоу аӡы зҭоуп иаанаго. Абни дахәаԥшны, ажәак аҿы иааганы, еиҿыбааны, уи иахьа ухаҿы узаагаӡом. Аха уашьҭалаҵәҟьар еиҿуршәшәоит, абызшәа зегьы-зегь уанаҳәоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. иакымкәа, еибамкәа аусқәа шәнапы рылакуп, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит убарҭ рҿы. Иҭабуп. Ҳаигымзааит, ҳауаажәлар гәыла-ԥсыла салам расҳәоит. Ҳамшәаӡакәа, ҳазцәыԥхашьо акы ҳалаӡам, ҳазцәоу акы ааӡам. Хәыҷык чеидаҳкыланы, ҳамчқәа еибыҭаны, мҩак ҳақәлар, изегьы ҳара иааиуеит. Анцәа аҭынчрақәа, абзиарақәа, агәырӷьарақәа, ишԥасҳәари, абеиарақәа ҳрыланы ҳҟаиҵааит, изегьы ҳахаазлак ҳауаажәлар. Ицәныҳәазааит, иҭабуп. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.